Sifuna ukuphinda-phinda u-6 ngo-1 over 4. Impendulo yethu sifuna ukuyibhala njenge-mixed number. I-mixed number ke leli nani elidibanisa i-fraction okanye iqhezu nenani elipheleleyo. Ufuna ke ngoku ukuphindaphinda apha inani elipheleleyo neqhezu lethu okanye i-fraction. Ke ngoku into yokuqala okufuneka uyenze kuthatha lo 6 umbhale njengeqhezu. U-6 xa umbhala njengeqhezu uzawuba ngu-6 over 1. U-6 over 1 uyafana no-6, akukho nto itshintshileyo ngoba u-6 xa umohlula kayi-1 uzawuhlala engu-6. Sesizawuba neli qhezu lethu lokuqala elizawuba ngu-6 over 1. Ufuna ke ngoku ukumphindaphinda ngo-1 over 4. Xa sesibaphindaphinda ke ngoku u-6 over 1 umphindaphinda ngo-1 over 4, uzawuqala uphindaphinde la manani angaphezulu, uzawuthi ngu-6 umphindaphinde ngo-1. Apha ngezantsi uzawuba no-1 umphindaphinde ngo-4. Xa sowuyibona ke ngoku le nto uzawubona uba u-6 xa umphindaphinda ngo-1 ngu-6, u-4 xa umphindaphinda ngo-1 ngu-4. Uyabona ke ngoku uba iqhezu lethu esinalo lingu-6 over 4. Kodwa ke ngoku into esiyaziyo yintoba apha ku-6 no-4 kukhona inani esingohlula ngalo elingu-2 elingazushiya remainder. Uzawuthi u-6 umdivayide umhlule ngo-2 ufumane u-3, u-4 naye umhlule ngo-2 ufumane u-2. Uzawuba ke ngoku iqhezu lethu xa sesilibhala futhi lizawuba ngu-3 over 2. Ayitshintshanga, u-6 over 4 uyalingana no-3 over 2. Kodwa ke ngoku inani lethu sifuna ukulibhala njengenani elixubekileyo. Xa uyenza loo nto uthatha inani elingezantsi wohlule ngalo, ufuna ukwazi uba lingena kangaphi kweli lingaphezulu. So u-2 ungena ku-3 kayi-1, uzawufumana u-2 times 1 ngu-2. Xa ususa u-2 ku-3 kushiyeke u-1. Ithetha uba xa ubhala ke ngoku eli nani uzawuba no-1 lo othetha uba u-3, u-2 ungena ku-3 kayi-1, neliya lishiyeke ngezantsi u-1 uzawuba linani elingaphezulu kwiqhezu lethu, ube no-2 ngezantsi. Inani lethu elixubeneyo ke ngoku lizawuba ngu-1 no-1 over 2. Kodwa ubunokuthatha apha kwasekuqaleni ususe uhlukanise ngo-2 apha ku-6 no-4, ngoku ubungekawaphindaphinda, ufumane apha kuzawufumana kuyafana, impendulo yethu izawuba ngulaa 3 over 2 ngoba u-6 uzawutshintsha abe ngu-3, u-4 abe ngu-2. Xa sowuphindaphinda u-3 umphindaphinde ngo-1 ufumana u-2, u-3 inani lethu elingaphezulu, u-1 umphindaphinde ngo-2 ufumana u-2 kwinani elingaphezulu. Ubufuna uyibona le nto ibisebenza kanjani, ndizawuzoba amaqhezu am ango-1 over 4. Nanga ndiyawazoba ngoku, ayi-4 la amaqhezu, ayi-5 la, ayi-6 amaqhezu wam. Ngoku lo ngu-6 omphindaphinde ngamaqhezu alingana no-1 over 4. Le yokuqala enamaqhezu ayi-4 ithetha uba ungu-4 over 4, ithetha uba ke ngoku yinto epheleleyo enye. Lena ke ngoku yesibini izawuba ngu-2 over 4. U-2 over 4 ke uyabona ithe uba kukhona ezishotayo ezimbini ezingekhoyo phaa ukwenza into epheleleyo. Ngoku u-2 over 4 xa sendiphinde ndifuna ukumbhala ke ngoku njengenani elilula, ngoba u-2 no-4 kukhona inani endingohlula ngalo. Izawuba ke ngoku ngu-1 over 2 lo. Kwizinto ezimbini, inye uyayibona, nantsi eyesibini le esingayibhalanga epheleleyo. Uyambona ke ngokuba litheni inani lethu elixubekileyo, lizawuba ngu-1 no-1 over 2.